Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladhi addal amanah wa balaghar risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet teng ayat gangsal welas. Kita waos saking ayat gangsal welas dugi selangkung nggih. Saking gangsal welas mawon, boten saking ayat setunggal. Gangsal welas menika idza tutla alaihi ayatuna dumugi wa ghadaw ala hardin qadirin insyaallah. Monggo Bapak Ibu sekalian kita awiti pengawasan menika kanthi wawasan hamdalah aldi hawasan basmalah. Kula dherekaken a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Sanasimuhu alal khurtum. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun. Fatafa 'alaiha ta'ifum mir rabbika wa hum naimun. Fa asbahat kasarim. Fatanadaw musbihin. Anighdu ala harthikum in kuntum sharimin. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Alla yadkhulannahal yawma 'alaikum miskin. Wa ghadaw 'ala hardin qadirin. Sadaqallahul azim.
Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, sajaipun semangat maos Qur'anipun. Masyaallah. Nggih. Bapak Ibu sekalian, kita mlebet ayat-ayat ingkang nggambaraken orang yang dulu pernah ada di zaman Kanjeng Nabi. Digambaraken. Kenapa digambarkan? Tapi digambarkannya itu gambaran jelekipun, olonipun. Nggih. Digambarkan jeleknya. Apa jeleknya? Kalau ingin sampun nggih. Salah satunya adalah hammazim masya'im binamim. Suka mencela. Nggih. Lajeng piyambakipun menika mlaku-mlaku untuk menyebarkan fitnah. Masya'im binamim. Niku. Jadi suka membuat fitnah, mriko ndamel hoax ngoten nika nggih fitnah. Lajeng napa malih manna'il lil khairi. Piyambakipun menika mencegah nek arep ana wong ndamel kesaenan dicegah kali piyambakipun. Niku. Lajeng napa mu'tadin athim. Melampaui batas lan kathah dosanipun. Nauzubillah nggih. Napa malih utullin kasar. Ba'da dzalika zanim. Lajeng piyambakipun kondang napanipun kondang olonipun. Nah, ning piyambakipun menika zamalin tiyang sugih. Piyambakipun tiyang sugih Bapak Ibu sekalian. Wa banina sugih bondo lan sugih lare. Sugih bondo lan sugih lare. Zaman riyin tiang-tiang menika bangga nek larenipun kathah. Ya, larenipun kathah menika bangga. Mila setunggal bapak ibu menika wonten ingkang 7 sedasa kali dasa larenipun. Nek saniki kewalikanipun. Sekarang itu terbalik, semakin bangga kalau anaknya sedikit. Kowe anake pira? Aku nggur 3. Nah, bener 3 kali gitu. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten piyantun asma Walid bin Mughirah. Walid bin Mughirah menika sifat-sifat niku wonten teng piyambakipun. Ada dalam diri orang tersebut. Orangnya terkenal, orangnya kaya, orang kedudukanipun sae, ning kasar. Utullim ba'da dzalika zanim. Walid bin Mughirah wonten ting tafsir Ibnu Katsir salah satunya menyebut asma nama Walid bin Mughirah. Walid bin Mughirah menika orang hebat Bapak Ibu sekalian, tiyang hebat piyambakipun menika. Wonten julukanipun Ibnu Abdussyam, anaknya matahari. Oh, gitu. Keren piyambakipun menika. Anaknya matahari ngoten nika. Lajeng napa julukanipun lainnya itu? Julukan lainnya itu Al-Wahid. Al-Wahid menika ingkang piyambakan, yang sendirian. Kenapa? Karena nate piyambakipun menika ndamel kiswah Ka'bah, pirsa kiswah nggih Bapak Ibu sekalian. Pakaianipun Ka'bah menika ingkang damel piyambakipun satu orang, yang membuat satu orang. Panjenengan pirsa damel kiswah menika pinten reginipun? 5.000. Nek sakniki, nek jaman riyin pangapunten, bandinganipun zaman sakniki menika naming kalih doso yuto real.
kalih dosa yuta real, 20 juta real. Menawi 20 juta real menika didamel arta mriki, arta ndongkelan kauman menika naming 56 miliar 56 M niku ingkang nanggung piyambakipun satu orang naminipun Walid bin Mughirah. Walid bin Mughirah sugih menika piyambakipun menika pernah membuat kiswah nggih, kiswah menika pakaiannya Ka'bah menika dengan biaya sendiri satu orang, luar biasa nggih. 56 miliar menika nek ditumbaske dawet mun kata. Mengandung kata, masya Allah nggih. Ning menika Bapak Ibu sekalian, piyambakipun wonten sifat-sifat yang tidak baik, nggih, kasar, lajeng tukang hammazin, tukang membuat fitnah, naudzubillah min dzalik. Selain dermawan piyambakipun menika sifatipun ngumpul teng piyambakipun menika. Nggih. Tukang penyebar fitnah, kemudian terkenal kejahatannya ngaten nika. Mangke disebataken teng Al-Qur'an. Kita pirsani rumiyin. Ayat kawan welasipun. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Menawi ayat-ayat Al-Qur'an dibacakan, tutla menika dibacakan kepadanya, qala asatirul awwalin. Dia berkata, asatirul awwalin. Kuwi iki nggur dongeng. Itu hanya cerita orang-orang dulu. Itu hanya mitos. Nika. Piyambakipun ngaten nika. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Tutla menika dibacakan. Mila disebat maos Quran menika disebat tilawah. Dari kata yang sama, tilawah Al-Qur'an nggih, tilawah. Tilawah menika kedahipun mboten kok maca mawon, tapi ngerti artosipun menika tilawah. Terus tilawah menika sanes maca mawon nggih, ngerti artosipun. Nek Walid bin Mughirah menika mengertos artosipun. Karang tiang Arab kok nggih. Nek awake dhewe nek maca nggih maca mawon nggih, tapi nggih mboten napa-napa mun wonten ganjaranipun. Kalau dibacakan ayat-ayat Al-Qur'an, dia akan mengatakan bahwa oh ini tuh cerita orang-orang dahulu, dongeng, mitos. Nah, nika piyambakipun menika. Mboten percaya. Mboten percaya. Nah, nika. Lajeng Gusti Allah paring pangandikan. Sanasimuhu alal khurtum. Ayat gangsal welasipun ayat 16ipun nggih. Mangke piyambakipun menika badhe diparingi tondo wonten teng telalenipun. Telale pirsa nggih, belalai. Belalai. Bapak Ibu sekalian, ingkang disebut belalai menika nyun sewu. Irung ning panjang nggih ta. Irung ning panjang. Belalai menika biasanipun untuk manusia napa kewan? Hewan Bapak Ibu sekalian. Tiang ingkang mekaten-mekaten menika, tukang penyebar fitnah, tukang membuat hoax itu disebut oleh Al-Qur'an seperti hewan. Kados kewan Bapak Ibu sekalian. Penyebar fitnah, mriki hoax, kejahatannya banyak. Menika ingkang nyebut kewan menika sanes kula. Ning Gusti Allah sanasimuhu alal khurtum. Nanti akan diberi tanda di belalainya itu.
Masya Allah. Naudzubillah. Bapak Ibu sekalian, kenapa manusia menika disebat sebagai hewan? Manusia menika menawi kita bandingaken dhuwuripun semanten misalipun nggih. Misalipun tangan kanan. Tapi kewan rak temriki di bawah. Jauh. Ning wonten tiyang kok membuat atau berbuat sesuatu seperti hewan berarti mekaten. Padha ngaten nika. Sama dia nek kewan menika rak berzina. Sek kewan kok berzina nggih. Ada orang kok berzina berarti kados kewan. Ada orang kok berbuat nyun sewu ngambil harta milik orang lain kados kewan. Ayam menika menawi sobo menika tidak melihat ini makanan milik siapa mboten. Kita pokoknya ditotol mah. Ngaten niku. Kalau ada manusia seperti itu seperti hewan. Bahkan kenapa disebut balhum adol? Ulaika kal an'am balhum adol. Mereka itu seperti hewan bahkan lebih rendah. Menawi manusia perilakunya sami kali hewan, menika sampun di bawah hewan. Kenapa Pak Jamal? Kenapa di bawah hewan? Karena manusia punya akal, hewan boten. Kok perilakunipun sami berarti manusia niku sak ngisoripun kewan. Nauzubillah min dzalik. Nggih. Manusia berperilaku seperti hewan menika boten sami kali hewan ning sak ngisoripun kewan. Nauzubillah nggih. Manusia kok makan dari makanan milik orang lain, maksudipun mencuri, korupsi, membuat fitnah, membuat hoax, kasar dan sebagainya. Menika sak ngandhapipun kewan Bapak Ibu sekalian. Nauzubillah min dzalik. Al-Walid bin Mughirah menika wonten sifat-sifat ngaten nika. Mila wonten teng perang, salah setunggalipun perang menika, irungipun piyambakipun menika cuwil kena pedang. Kenging pedang Bapak Ibu sekalian. Nika ingkang disebut sanasimuhu alal khurtum. Kena akan diberi ciri di belalainya, dianggap sebagai belalai. Karena manusia tapi perilakunya kados kewan. Sanasimuhu alal khurtum nggih, khurtum. Naudzubillah, naudzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, sampun dugi mriku ayatipun tentang Walid bin Mughirah, orang-orang yang berbuat kasar. Mangke ngandhapipun nanti kita bahas insyaallah. Di bawahnya itu adalah ini loh orang-orang kafir Quraisy, kalau kamu berlaku seperti itu, kamu itu nanti seperti cerita zaman dahulu pemilik kebun. Pemilik kebun seperti apa? Ngaten nika. Kita waosaken ayat pitulasipun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Inna sesungguhnya balawnahum, kami telah menguji, kami telah memberikan cobaan. Kama balawnahum, sesungguhnya kami akan memberikan ujian. Kama balawna, sebagaimana ujian itu telah diberikan kepada ashabal jannah, kepada pemilik kebun. Jannah menika artosipun kebun. Kok tidak surga Pak Jamal? Karena surga itu seperti kebun. Jannah menika kebun ning wonten dados ngaten. Kalau panjenengan kagungan siti lajeng ditanemi pinggir-pinggiripun menika.
Lajeng teng lebetipun menika wonten wit-witan napa ngaten nika disebut jannah. Surga. Surga. Jadi jannah itu asli awal katanya menika kebun, kebun yang lebat menika jannah. Nggih. Jannah menika sebentar. Menika sesuatu yang tidak terlihat. Menawi wonten kalimat jim kalih nun menika sesuatu yang tidak terlihat. Nggih. Jin napa ketinggal? Mboten nggih. Nika nggih jim kalih nun niku mboten ketinggal. Nggih. Napa malih janin? Janin menika ketinggal napa mboten? Mboten. Nika nggih wonten jim kalih nunipun. Sesuatu yang tidak terlihat itu nggih tersembunyi. Lajeng napa malih junnah. Junnah menika tameng. Wonten Bu junnah. Junnah menika tameng tegesipun orangnya tidak terlihat. Kebun disebut jannah karena tidak terlihat. Tidak terlihat. Wonten wit-witanipun pageripun ngaten nika tidak terlihat di dalamnya isinya apa. Maka orang-orang Arab menamakan surga menika dengan jannah karena tidak terlihat. Sampun wonten ingkang nate plesir teng surga. Dereng nggih, karena tidak terlihat memang. Nggih. Gusti Allah ngendika teng hadis qudsi nggih. A'dadtu li ibadiyas shalihin. Saya persiapkan untuk hamba-hambaku yang soleh. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Saya sudah mempersiapkan untuk hamba-hambaku yang soleh. Napa nika? Ma la ainun ra'at, sesuatu yang belum pernah dilihat oleh mata. Sesuatu yang belum terdengar oleh telinga dan sesuatu yang belum pernah difikirkan atau dirasakan oleh hati, inggih punika surga. Sampun disiapaken Bapak Ibu sekalian. Dados panjenengan siap-siap mawon. Mantesaken kira-kira panjenengan kita sedaya nika mlebet teng surga ingkang pundi. Nah, kira-kira aku pantes teng mriki mawon. mangke ngendikan kali Ibu, ngendikan kali Bapak, mangke awake dhewe teng surga sing paling dhuwur, Pak. Oh, ngaten nika Bapak. Ngaten nika kedah ngaten nika Bapak Ibu sekalian nggih. Mangke kepanggih kali pasanganipun dados direncanakan dari sekarang. Kenapa ahli tukang kebun menika piyambakipun id aqsamu, ketika dia itu bersumpah la yasrimunnaha musbihin, badhe panen teng enjang-enjang niku panen. Dia bersumpah besok mau panen. Ada nih Bapak Ibu sekalian. Loh, memangnya kenapa besok mau panen? Kita tingali. Wala yastathnun. Ning piyambakipun menika mboten mengecualikan, mboten menyisihkan. Maksudipun menyisihkan menika menapa? Setunggal wonten kalih. Setunggal menyisihkan itu tidak mau menyisihkan untuk fakir miskin. Ingkang angka kali yastathnun menika piyambakipun menika mboten sanjang insyaallah niku. Sesuk aku arep panen, mboten kenging. Kedahipun wonten insyaallah benjang badhe panen. Niku kedahipun. Wala yastasnun. Critanipun mekaten Bapak Ibu sekalian. Wonten tiyang sugih sanget niku dikisahaken teng Al-Qur'an menika. Cerita ini. Cerita kisah tentang pemilik kebun. Wonten tiyang sugih sanget. Piyambakipun menika wonten gadah kebun kathah, punya aset banyak. Ngoten nika. Piyambakipun lumo, sama orang miskin dibagikan, sama orang yang tidak mampu dipersilahkan untuk metik kebunipun. Kebunipun menika wonten anggur, wonten
Napa nek teng mriki nggih? Pokoke napa-napa mawon masyaallah. Piyambakipun menika sugih lumo, ngoten nika. Ning boten dangu piyambakipun sedo. Orangnya itu meninggal, kemudian mewariskan kepada anaknya 3. Anaknya 3, Bapak Ibu sekalian. Walaupun teng tafsir mboten disebataken 3. 3 menika benten kalih bapakipun, berbeda dengan orang tuanya. Orang tuanya kaya tapi lumo, ning anak-anakipun menika mboten. Cethil. Mangke dikisahaken teng mriki. Teng ayat saklajengipun. Kalau orang tuanya itu lumo suka memberi kepada orang lain, anak-anakipun ingkang 3 menika kuwalikanipun berbeda jauh. Bahkan mengatakan mekaten Bapak Ibu sekalian, salah satu di antara yang 3. Bapak kui ora patek pinter. Bapak kui ora patek pinter. Nek pinter mbok duwite iki diklumpukke, mesti bapak ki luwih sugih. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Tidak usah memberi kepada orang lain, nek diklumpukke rak saya kathah. Iku bukti bapak ki ora pinter. Ngoten niku Bapak Ibu. Naudzubillah min dzalik. Ini ucapan anaknya yang mewarisi kebun menika. Kita pirsani. Sampai suatu hari sang anak tersebut berkata, aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Bersumpah besok ki awake dhewe panen. Wala yastasnun. Mboten nyebutke insyaallah. Mboten nyebutke insyaallah. Kita menika nggih mboten angsal Bapak Ibu sekalian. Walaupun mungkin dapat proyek, besok dapat proyek, dapat rezeki. Dereng tentu Bapak Ibu sekalian. Dereng tentu. Kalau yang ASN pegawai negeri kan sudah pasti Pak Jamal. Dereng mesti Bapak Ibu sekalian. Uang itu yang masuk ke kita bukan berarti rezeki kita. Belum tentu itu menjadi rezeki kita. Siapa tahu mendet teng ATM lajeng beberapa menit dijambret. Misalipun ngoten nika. Jadi belum tentu itu rezeki kita. Makanya harus dibarengi insyaallah. Insyaallah saya akan mengambil uang gajian misalipun, pensiunan misalipun. Insyaallah besok ada project misalipun, besok ada order ngoten nika. Seperti itu Bapak Ibu sekalian, mboten kenging tanpa melibatkan Gusti Allah. Wong sing paring niku Gusti Allah ngaten. Nika. Kita lajengaken. Fatafa 'alaiha ta'ifum mir rabbika wa hum naimun. Fatafa maka didamel bencana 'alaiha ta'ifum mir rabbika. Ta'ifah menika saking Rabb, saking Gusti Allah. Bencananya itu dari Gusti Allah. Kapan bencananya? Wahum naimun, rikala anak-anak ingkang 3 menika tesih bubuk, masih tidur. Wahum naimun. Dados piyambakipun wau dalu jam 09.00 kinten-kinten menika besok kita akan panen. Setelah itu tidur, wonten bencana Bapak Ibu sekalian. Bencananipun sedaya kobong kebunipun menika. Mboten ngira. Sementara mereka tesih bubuk, masih sare. Masih tidur. Mereka masih tidur. Fatafa 'alaiha ta'ifum mir rabbika wa hum naimun. Sinten ingkang bakar menika? Sinten membuat musibah menika? Rabb, Gusti Allah. Yang membakar itu Gusti Allah. Gimana caranya Gusti Allah membakar? Saged mawon nek Gusti Allah. Nggih. Pirsani teng surat Yasin contonipun. Minasyajaril akhdari nara. Wonten alas hutan menika wit-witanipun kathah Bapak Ibu sekalian.
minasyajari ahdari wonten wit-witan ning ijo, tesi ijo ngaten nika, ning wonten muncul naro api. Dados wonten napa naminipun menika wit-witan teng alas menika. Nek awake dhewe mikir menika, oh ketok ya ora mungkin kebakaran. Kebakaran hutan enggak mungkin wong ijo kabeh kok nggih ngoten nika. Tapi wonten teng Yasin ayat-ayat terakhir menika wonten minasyajaril akhdari nara. Kobong Bapak Ibu sekalian. Gimana caranya? Bisa jadi menika antar pohon menika gesekan. Kena angin gesek kan ya. Wonten meletik apinipun. Saged mawon Gusti Allah menika. Ini diterimakan kepada ahlul jannah, pemilik kebun. Mboten ngira piyambakipun menika. Kita lajengaken. Fa asbahat kasarim. Lajeng semuanya menjadi sorim. Sorim menika hitam semuanya. Ludes nek cara mriki nggih. Ludes habis-bis ngoten nika. Masya Allah, kekayaan yang dia banggakan, yang dia miliki, yang sebentar lagi akan panen, ternyata dados kering sedaya, dados cemeng sedanten Bapak Ibu sekalian. Karena kobong, karena terbakar. Nggih. Fatanadaw musbihin. Mereka belum tahu. Lajeng mereka itu napa gugah kanca-kancanipun, gugah kancane. Ayo Mas, tangi. Wonten kapan? Wonten musbihin, wonten teng enjang. Musbihin menika wekdal subuh. Pagi-pagi mereka itu membangunkan satu sama lain. Ayo tangi. Awake dhewe arep panen. Nah, tenika. Awake dhewe arep entuk order. Awake dhewe arep entuk project. Nah, tenika Bapak sekalian. Fatanadaw musbihin, saling membangunkan, saling memanggil, nggih, saling memanggil di antara mereka. Lajeng Bapak Ibu sekalian, piyambakipun menika ingkang tiga menika dereng ngertos sawahipun kebunipun menika kebakaran. Ingkang sampun mengertos ning awake dhewe. Piyambakipun dereng ngertos. Kita kan sudah tahu toh, wow, terbakar. Karena sudah ditahu Pak Jamal, sudah dikasih. Piyambakipun dereng ngertos Bapak Ibu sekalian. Anighdu ala harthikum in kuntum sharimin. Ayo pergi. Kita ke sawah. Kita ke kebun. In kuntum sharimin. Awake dhewe nika arep metik, arep panen. Sharimin. Napa naminipun? Memetik hasil kekayaan kita. Wonten apel, wonten anggur, wonten apa, Masya Allah nggih. Teng zaman riyin menika. Luar biasa nggih. Fantalaku wa hum yatakhafatun. Lajeng piyambakipun menika ngaten. Mlampah saking griya menika delik-delikan, bahkan suaranya aja ramene, aja banter-banter ngaten nika. Supaya napa? Supaya orang miskin mboten mireng. Supaya orang miskin tidak tahu bahwa dia akan panen. Oh, nek wong miskin ngerti mesti arep ngeruduk. Nah, ngaten nika. Piyambakipun mboten purun Bapak Ibu sekalian. Tiang tiga menika aja banter-banter. Ndak krungu. Nah, ngaten niku Bapak sekalian. Padahal masya Allah nggih, niku benten kali bapakipun. Bapake lumo. Bahkan bapaknya itu mempersilahkan orang miskin itu untuk masuk ke kebunnya, metik piyambak. Mangke teng ayat kawan likuripun insyaallah nggih. Masya Allah Bapak Ibu sekalian, niki sifat yang sama sekali berbeda nggih. Sampai delik-delikan, sampai melampah mawon supaya suara sandalnya itu tidak didengar oleh tonggo-tonggo. Oh, arep panen.
awake dhewe anu wae ora usah mlakune sing alon-alon. Supaya ndak do tangi. Nek tangi ki mesti do melu. Kok do njaluk. Ana sing nggawa kranjang, ana sing nggawa ngaten nika. Nika piyambakipun mboten purun. Fantalaku wa hum yatakhafatun. Delik-delikan lajeng ngomongipun nggih wisik-wisikan. Aja banter-banter, aja banter-banter. Nanti engko ndak do tangi. Krungu engko melu malahan. Lajeng Bapak Ibu sekalian, alla yadkhulannahal yauma 'alaikum miskin. Lajeng piyambakipun menika jangan sampai ada orang miskin yadkhulannaha masuk al yauma pada hari ini, pada hari itu 'alaikum miskin. Nanti nek krungu arep awake dhewe arep panen kok mesti do melu. Nek melu mengko kebune awake dhewe dienggo rebutan. Ana sing gawa kranjang, ana sing gawa karung bagor ngoten nika. Kok awake dhewe mboten angsal. Mboten kathah mangke panenipun sampai begitu. Sampai begitu. Alla yadkhulannahal yauma 'alaikum miskin. Mboten. Padahal orang tuanya justru mempersilahkan yang tidak mampu, yang rezekinya lagi kurang, menika dipersilahkan untuk masuk teng kebunipun. Itu orang tuanya. Tapi anak-anakipun menika mboten nggih. Masyaallah nggih benten sangat. Wa ghadau ala hardin qadirin. Lajeng mereka ghadau berangkat ala hardin qadirin. Berangkat ning niatipun menika mencegah supaya orang-orang miskin menika mboten melu. Nggih. Mboten melu. Sakjanipun padahal mereka itu mampu untuk menolong orang-orang miskin. Nggih. Wonten tiyang menika janipun piyambakipun menika nek mbantu memberi makan, memberi minum kepada orang-orang sekitar nika mampu piyambakipun. Ning mboten purun. Mboten purun. Hartanya berlebih, hartanya sangat banyak. Pirsani rekeningipun. Napa malah rekening banyak gitu, mempunyai aset yang banyak gitu ya, tapi dia tidak mau memberikan sesuatu untuk orang miskin. Tonggonipun wonten dahar karena memang tidak punya uang, lapar, tapi tetap aja dibiarkan. Mila Bapak Ibu sekalian, wonten setunggaling hadis menika panjenengan kita sedaya menawi mangsak menika setunggal supaya baunya itu tidak sampai ke tetangga. Nek saged nih. Nggih. Monggo mangsak teri nggih Bu nggih. Oh, teri menika teng pundi-pundi. Setunggal nggih. Angka kali menawi mangsak menika mangatah-ngatahaken kuahipun, ditambahi kuahipun. Nggih, mangke dibagi-bagiaken. Ning mboten kuwahe tok. Mboten kuwahipun. Maksudnya apa yang dimakan oleh kita, tetangga kita itu mendengar atau membaui, maka dia itu punya hak untuk mendapatkan dari kita. Dari kita. Mila nek mangsakne sampun sing mambet-mambet. Masya Allah nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Ada orang yang mampu secara ekonomi, secara napa nggih, secara selain ekonomi nggih mampu sebetulnya, tapi kemudian tidak mau memberikan kepada tetangganya. Nggih. Dia malah delik-delikan supaya tidak diketahui nek dia itu punya kekayaan, punya harta,
nggih, delik-delikan ngoten nika. Karena kalau dia tahu, orang-orang miskin tahu, itu mesti arep do njaluk. Nika dihindari sama piyambakipun. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Janipun menika terputus kalau sampai di sini nggih. Kita lajengaken mawon nggih. Terputus ceritanya. Ayat 26. Falamma ra'auha qalu inna ladallun. Lajeng Bapak Ibu sekalian, dikala pagi-pagi mereka itu bisik-bisik kemudian berangkat ke kebunnya, berangkat ke tempat yang akan dipanen. Ra'auha, mereka melihat. Qalu, mereka kemudian berkata, inna ladallun, kaget, sungguh kami benar-benar termasuk golongan orang yang tersesat. Pripun mboten kaget, tadi malam itu sudah berjanji kita akan panen besok pagi. Nanten niku. Begitu pagi-pagi piyambakipun berangkat ke kebun, sampai delik-delikan, sampai wisik-wisikan supaya tidak didengar oleh orang lain. Ternyata begitu sampai di tempat, mereka kagetnya bukan main, melihat semuanya itu sorim, hitam semuanya, terbakar. Naudzubillah min dzalik. Semua terbakar. Ya Allah, kinten saged mboten menimpa awake dhewe ngaten niku? Saged Bapak Ibu sekalian. Saged. Dengan harta yang kita miliki tiba-tiba kebakaran, saged mboten? Saged Bapak Ibu sekalian. Mila tidak ada yang kemudian kita banggakan sesungguhnya. Rumah, mobil, nopo malih kos-kosan, nopo punya aset di mana, punya di mana dan sebagainya. Misalipun nggih. Suatu pagi bisa saja terbakar. Suatu hari bisa saja kena longsor. Suatu hari bisa saja hilang. Saged Bapak Ibu sekalian, nggih. Mila menika baru tersadar ketika melihat. Kita bersani, bal nahnu mahrumun, bahkan kita tidak memperoleh mboten angsal napa-napa, tidak mendapatkan apapun, padahal sudah ditanam, padahal sudah diopeni, dan luar biasa nggih, luar biasa sangat napa nggih, memberikan. Ini tuh nilainya itu tinggi, kalau dipanen itu bisa jadi kaya raya, bisa kaya raya. Karena memang sebetulnya dia juga orang kaya, sebetulnya orang yang kaya raya. Tapi kalau orang itu kalau sudah tidak wonten peganganipun Gusti Allah, sampai lupa mengucapkan insya Allah, saya arep panen insya Allah, lali ngantian mereka. Semuanya itu bisa hancur, semuanya itu harta yang dimiliki oleh kita, oleh seseorang, saged mawon. Tiba-tiba rumah yang bagus milik siapa itu ada gempa misalnya pun ngaten iki, gonjang-gonjang retak dan sebagainya, hancur dan sebagainya. Mobil yang bagus misalnya pun tiba-tiba kemudian kejatuhan batu besar misalnya pun dan sebagainya, sangat mungkin. Niki sekedar contoh saking Gusti Allah. Lajeng Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Salah seorang di antara mereka, 3 orang itu, awsatuhum yang tengah. Kakang Adi wonten 3 menika. Ingkang tengah menika punya kakak dan punya adik nggih. Ausat itu yang di tengah. Alam aqul lakum laula tusabbihun. Ini mungkin gara-gara kami itu tidak bertasbih.
tidak nyuwun, tidak ingat kepada Gusti Allah. Ngoten nika. Ingkang paling sae menika ingkang tengah menika di antara tiga itu. Qala awsatuhum, awsat menika yang paling tengah nggih. Janipun boten disebataken jumlahipun lare-larenipun pinten nggih. Di tafsir juga tidak ada, tapi kira-kira untuk membuat mudah menika tiga. Mungkin juga banyak, Awsatuhum tengah menika tersadar nggih. Laula tusabbihun, mengapa kami tidak bertasbih? Artosipun orang yang diberi karunia oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekayaan, orang yang diberi karunia oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekuasaan sebagai pemimpin ning lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Lupa seolah-olah yang dimiliki itu adalah memang betul-betul hasil kerja dia. Padahal boten Bapak Ibu sekalian. Kita mempunyai kekayaan, punya rumah, punya motor, punya mobil, punya dan sebagainya. Menika saking Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Saking Gusti Allah. Jangan pernah melupakan Gusti Allah. Jangan pernah melupakan Gusti Allah. Mungkin kita kerja. Oh, itu kan karena saya bekerja Pak Jamal dari pagi sampai sore. Boten mesti Bapak Ibu sekalian. Orang yang kerjanya banyak dari pagi sampai sore, apakah pasti jadi orang kaya? Nggih mboten. Mboten Bapak Ibu sekalian. Terus ada orang ingkang kerjanipun menika naming tengajeng laptop misalipun nggih. Kerjanya cuma beberapa jam. Tapi kekayaannya luar biasa. Jadi jam waktu bekerja itu tidak menjanjikan kita menjadi orang kaya, mboten. Jadi yang membuat kaya itu bukan bekerja. Bukan bekerja. Kerja menika ikhtiar mawon, lantaran mawon. Lantaran mawon, nggih. Jadi bekerja itu adalah ikhtiar, kewajiban kita. Kalau diberikan kekayaan oleh Gusti Allah, alhamdulillah kita syukuri. Kalau kita sudah bekerja tidak kaya, gimana napa kita bersabar. Atur mawon Bapak Ibu sekalian. Jadi jangan pernah menjadikan kekayaan, harta, aset, kekuasaan mungkin dijadikan pemimpin. Itu menjadikan kita bangga luar biasa. Karena sakjanipun menika harta itu adalah ujian. Pirsani teng surat Al-Fajr ayat kang 11 16, dua ayat itu mengatakan kalau diberikan kekayaan kemudian dia akan mengatakan napa naminipun kami sedang dimuliakan oleh Allah. Tapi ketika diberikan kemiskinan, oh saya sedang dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Mboten ngaten niku, mboten ngaten niku. Terus semua kaya nopo miskin, punya harta atau tidak punya harta, niku sami-sami sedang diberikan ujian kali Gusti Allah. Sahabat diberi ujian oleh Gusti Allah. Yang kaya supaya dia itu lumo, dia itu dermawan kepada orang lain. Yang miskin, yang tidak punya harta, jangan bersedih, bukan hina. Miskin menika bukan hina. Bukan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan. Tapi dia juga sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabar napa mboten. Ngaten nika janipun gesang menika. Terus didamel enteng mawon. Didamel enteng. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika kisah tentang janipun tesih wonten lanjutanipun. Tapi insyaallah kita anu mawon nggih nanti tak kekatan kepanjangan tiang-tiang ingkang menjadikan kisah terdahulu untuk orang-orang Quraisy. Hei orang-orang Quraisy,
Kamu itu juga bisa seperti ahlul kebun, ahlul jannah, pemilik kebun itu yang dulu pernah terjadi. Jadi khitabnya, kisah ini, Al-Quran ini diberikan kepada orang Quraisy. Hai orang Quraisy, kalau kamu itu masih seperti itu, kamu juga akan sama nasibnya dengan orang-orang pemilik kebun. Mangke pemilik kebun itu akhiripun menika ada penyesalan. Ning penyesalan nang kebunipun niku sampun terbakar lajeng pripun? Sudah terlanjur. Penyesalan setelah kejadian tidak ada manfaatnya. Tidak akan ada manfaatnya. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika tesi wonten kalipun 9 menit. Mbak menawi wonten pertanyaan? Monggo. Kami persilakan, masih ada 9 menit. Wonten Bapak Ibu sekalian? Wonten. Nggih, alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nggih nika tiang-tiang ingkang memiliki, Masya Allah nggih, wonten teng Al-Qur'an menika kisah-kisah menika wonten 30%. Di dalam Al-Qur'an menika kisah menika 30%. Dados wonten kisah yang sengaja dicantumkan di dalam Al-Qur'an ingkang dipun dadosaken sebagai napa nggih? Ibrah, sebagai pelajaran bagi kita sedaya. Karena semua yang tercantum teng Al-Qur'an menika mesti wonten manfaatipun untuk kita semuanya. Oh, dulu ada orang pemilik kebun yang kaya raya, terhormat dan sebagainya, tapi sombong misalipun. Oh, berarti awake dhewe iki mboten nangsal sombong. Oh, dulu ada orang yang memang gagah berani, tapi kemudian suka membuat hoax, membuat fitnah. Oh, berarti kami tidak boleh seperti itu. Niku ingkang disebat ibrah, pelajaran. Nggih. Mbah Haryo wonten pangandikan? Monggo. Seandainya kita itu misalnya ya karena misalnya kita itu tidak masak tapi jajan misalnya seperti itu. Nggih. Nah itu kan tidak tahu. Nggih. Mbak Aryo mboten mangsak, Bu. Nggih, Bapak Ibu sekalian. Intinipun mboten letterlek mekaten. Tapi sebetulnya orang memberikan, kalau dalam hadis memperbanyak kuah itu simbolik menika artasipun menika mboten kedah mekaten nyayur sop atau niku duduhe kathah nggih mboten enak nggih. Mboten enak mangke. Pun wonten ukuranipun ngaten niku. Saya juga enggak tahu. Minggalipun niki sepinten, bumbune sepinten, mangke dikathahi duduhipun dadi dadosipun hambar. Nah, maksudipun menika wonten kepedulian. Pelajaranipun kita mboten pelajaranipun mboten duduh, mboten kuah, tapi peduli ngaten niku. Peduli kepada tetangga. Walaupun kita mangsak napa mboten mangsak, mboten masalah. Oh nek ngaten niku aku ora tau masak wae. Lah tanggaku udah ngerti ngaten. Mboten, maksudipun mboten ngaten. Tapi ada kepedulian kepada orang lain.
blonjo napa tegesipun tumbas ngoten nika, yang penting kepedulian kita kepada tanggi menika. Oh nek blonjo nika ora mboten mangsak berarti tidak ada baunya ngoten nika. Mboten ngaten nika, maksudipun itu ada nika wau nggih kepedulian kepada orang lain yang ada di sekitar kita. Maka gitu. Bapak Ibu sekalian, tesih wonten wektalipun? Masih 4 menit malih. Monggo tesih wektalipun monggo Bapak Ibu sekalian. Nggih. Alhamdulillah. Nggih Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados masyaallah nggih. Salah satu kisah yang terpanjang tercantum wonten teng Al-Qur'an menika kisah Nabi Musa alaihissalam. Menika kisahipun paling lengkap, paling panjang nggih. Dari mulai ibunya mengandung nggih sampai kemudian Nabi Musa itu dewasa besar dan seterusnya sampai meninggal itu sampai musuhnya kados pundi lengkap nika. Nah, menika sebagai ibrah, sebagai pelajaran untuk kita semuanya nggih. Termasuk menika wau pemilik kebun. Jadi menawi pemilik kebun, wah nek ngaten niku aku harus ada kebun wae mboten. Tapi kita maksudipun menika kekayaan, harta, aset napa mawon lah ngaten nika nggih. Jadi tidak diartikan letterlek niku wau. Tidak diartikan seperti apa adanya. Yang disebut kebun nggih zaman riyin memang kebun sebagai orang kaya. Nek sakniki mboten kebun nek tiyang sugih-sugih menika mbok menawi nggih. Mungkin misalkan sakniki asetipun kagungan hotel. Nah, misalipun ngaten nika. Kagungan kos-kosan napa-napa lah ngaten nika. Saged. Jadi jangan diartikan letterlek seperti ada di dalam Al-Qur'an, tapi kontekipun kekayaan. Kalau wau sami kontekipun senes kuah, senes duduhipun, tapi kontekipun kepedulian kepada orang lain. Masya Allah. Dan kisah ini banyak sekali. Kathah sangat wonten teng Al-Qur'an nggih. Napa naminipun menika? Semuanya itu dijadikan pelajaran. Surat Nun menika surat kedua setelah Iqra. Surat kedua setelah Iqra diturunkan menurut sebagian mufassir nggih. Saya ulang sedikit nggih sekalian. Nun menika artosipun kemarin saya agak lupa. Setunggal menika wadah mangsi. Mangsi ini kan apa? Wadah tinta. Wadah tinta. Terus nek riyin niku nek nyerat nanti tul ngoten nika. Adalah dicerat. Nek saniki menika nggih laptop untuk menulis ngoten nika. Nun nika naminipun. Yang kedua, nun menika artosipun menika iwak nun naminipun. Iwak nun menika. Nun menika menawi dingatenke ditulis menika nika kados perut. Kados perut. Lajeng wonten titikipun teng dhuwur. Titikipun teng dhuwur menika Nabi Yunus alaihissalam ingkang di Ma'em. Nika dados nun nika ngaten nika kados perut ikan. Lajeng wonten titikipun nika Nabi Yunus. Nabi Yunus leres nggih yang masuk ke ikan menika. Ikanipun disebut nun menika. Meniki menurut sebagian ulama tafsir nggih. Nah nika. Terus pelajaran besarnya itu adalah di surat Nun menika kita mangatah-ngatahaken ilmu. Memperbanyak ilmu. Ilmu itu munculnya dari nun menika. Dari kolam menika. Ditulis ngaten nika pengaosan nggih ngaten nika.
untuk memperbanyak ilmu, karena ilmu adalah untuk sangu kita gesang, sangu kita gesang teng dunya, mangke sangu kita teng akhirat ugi ilmu. Jadi dua-duanya itu ilmu. Imam Syafi'i mengendika, man aradad dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma kekalihipun fa alaihi bil ilmi. Sinten ingkang pengen sukses teng dunya, milikilah ilmu. Sinten ingkang pengen sukses di akhirat, milikilah ilmu. Dan siapa yang pengen sukses keduanya, maka milikilah ilmu. Atas ilmu Bapak Ibu sekalian. Nah, salah satu ilmunya itu adalah dengan datang pengajian ngaten nika. Maka ngaten Bapak Ibu sekalian, mugi-mugi mawon kita saged mendhet ibrah pelajaran dari kisah pemilik kebun menika. Monggo Bapak Ibu sekalian kita pungkasi pengawasan enjang menika kanthi wawasan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.